24 ora dot com un felis anochi. Despues ku ayera nos ta akinan na Carnival Village tambe pa kompañá bo i mustra bo ken a bira e Kaiso i e Groovy Soca winner. Awe un biaha mas nos ta akinan djasabra na Carnival Village pa mustra bo ken ta bai bira e Power Soca winner di awenochi. Pues kompañá nos pa nos mira tur lokual ku ta tin awenochi na Carnival Village. Presidente di hurado señor John Hassel ta bai tin e prome envelop pa entrega na nos. Caminda nos ta bai cu e prome premio di Best Dressed Band. Best Dressed Band, nomber di Tsunami! Y e Best Costume ta di nomber di. Mitch Almarie Tsunami! Mitch Almarie! Y nos ta bay sigui siguiente. Siguiente premiacion, Rookie of the Year. Alright. Rookie of the Year ta di nomber di. Merecidamente Big Reckless! Tercer lugar Power Soca cu un total di 3424 punto. E banda ta Tsunami! Easy Beat! Another one! Tercer lugar, Easy Beat! Y nos a bai cu e segundo lugar pa Wenochi cu un total di 3462 punto. Y nos ta bay cune e ganador segundo lugar ta den nomber di Mikey Utex Trees! Y despues di oranan di suspenso y ambiente akinan na Carnival Village, mi ta sigur cu ami tin mi favorito y abo tambe tin di bo. Pero mi ta invita bo pa nos sera conoci na e momentonan aki cu ken ta e Power Soca Winner di Carnaval 70. Cu total di. 3840 punto. Cinco, cuater, tres, dos, uno, Galloway! Tsunami new stage! Tsunami! Uno, Power Soca King! Tsunami ta celebrando binti aña y no tin mihor manera di celebra binti aña cu sali asina fuerte riba caminda cuminsando for di Vakeloptocht y awor ki tur e festivalnan caminda nos a destaca y awenochi tabata e corona, e corona pa Tsunami su binti aña. Well nos a haya e mihor banda. No, bo a kuminsá ku ayera. Ayera den Calypso nos tin Sasha segundo lugar, Groovy Soca, Bradley segundo lugar ku su kanshon Togetherness. Awe nos a saka e banda mihó uniformá. Mi persona gana e mihor bistí tambe di loke ta mi partisipashon di ayera. Nos a bai ku Rookie of the Year ku Big Reckless i sigur unu ku ta destacando, un di e yòrnan ku ta destacando den e season aki i tambe nos a bai ku tercer lugar Another One di Bradley i sigur e titulo maximo di Power Soca King. Nos tin ku pega un rato, nos tin ku kustumá. Rookie of the year Socorro! Ey tremendo, tremendo, tremendo. Danki sowieso na Tsunami, danki na Kaizen Soca Moners 2024. Big Reckless, Big Yes. Socorro! Sí, we outside. Koe ta bai bati riba kaya. Kere mi, on God have it, man. Yes, sir! Well, it's just uh, the beginning, the beginning. We got a longer, Journey is still ahead of us, you know what I mean? So this is just the beginning of many, many more to go. Well, you don't know, no. E Power Soca nos ke purba algo otro, nos ke hiba Aruba afo, kemen nos tin cu bay e ruta ey, kemen nos a purba algo diferente, bin cu un composicion di style afo, un areglista, un areglo mi kemen, internacional. Anto, hey, yeah, we did it, no. E was mashup ta papia pa su mes, no. Ban kibra fiesta. Na prome lugar, gradici Dios pa e talento, e energia, e sabiduria, e pasenshi. Sowieso tambe Michael Lodor, con e yama tambe, na nos brother di nan, acorda su nomber, Benjamin, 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 si, Tsunami completo, e fans nan, Champagne, Tia Linchi, Melanie, big up to them all. Si, m'a haci mi best, mane tur aña, pero mane m'a bisa, nos kier purba algo otro, sali internacional, anto, ja, nos bin cu esaki, no, this was it. Bo favorito a gana? Well, mi ta spera cu si. Nos ta sumamente contento y nos ta desea e ganador tur cos bon. Un palabra di pabien, tremendo trabou. Y mi ta sigur cu nos ta bay goza di e canticanan aki durante paradanan di Carnaval 70. Y unda mas bo a wak cu aki na 24 Ora, paso nos ta e prome di noticia. Compaña nos pa siguiente paradanan, paso tambe nos lo ta ey.